Good morning, class 8. Akoy Indian Constitution mamang da madam na khara takpa hogre ada mamang ngasi haudoisi madam na ngasi se preamble have se kari no nokoi da take aduga 7 features of the Indian Constitution da point ani khatang madam lokot ke ko preamble haragadi kai no hai madam da akoy na irai lai na preamble haragadi akoy na introduction natraga preface ko karigumba amagi wahaudo akoy na wamang yanpa sibo akoy na preamble hai na khangnai aduna Indian Constitution da akoy na preamble hai se karino hai na yeng taragadi akoy na Indian Constitution je haudok tringai ID junction ringai matam da Indian Constitution na oigadago masak se sini magi aims magi objective aduga magi underlying philosophy aduga magi purposes magi maram India ki Constitution na laidoi sigi magi maram karino aduga magi pandam karino aduga nung da set ba magi wakalon se karino haina hongdok liba akoi preface na to introduction wamang ya liba photo adugo akoi na Indian Constitution sigi manunda akoi na preamble haina akoi na khangnai ko preamble ha bise na koi hojik khangani ada sang na ibani si sinfa puba darkar oibani preamble sigi manunda kari kari yawi habado aduna yaragadi na koi sinfa putho ko preamble gi sabto then aduga akoy amuk yengaji madam ibadi idre yam sangani haibagi then 7 features of the Indian Constitution ko 7 features of the Constitution Indian Constitution gi magi important characteristics ko magi maru oiba features sindo kari kari no haibaduni akoina maong mataw sindo kari kari no haibaduni akoina yengdoise point number 1 da federalism ko federalism hairagadi kaino hai matamda same territory amase haibadi chap manaba territory amase sets of government haibadi government ama khakta nattaba government mayam ama ani oibya ahum oibya ko si sina ka doraba rule doraba haibadi tongan ba magi maning tamba dudi tongan ba area singda leijadoini ko adumaina same territory amase different level of government na rule taragadi madubu aikoina federalism haina kaugane ko then federal government has more than one level of government sida judum ire noi larikta federal high systems the federal government ama high the government ama khatang lairoi government ama dagi hena laigani habni ko ada India se koina 3 tier system haina khangnai India gi government gi maong se lengak gi maong se koina 3 tier system of government lai haina khangnai ko kari no hai matam da ahan bada central government ko L ni C post L oidogni ko central government this is number 1 ko then ani subda kai no hai matam da state government ko this is state government aduga third to kai no hai matam da local government ada mamang da high grade federal government di government amadagi hena lai ena same oi ba territory ama se tongan ba levels of government na lenga padumina aduna India ki context se yenga di akoina 3 tier system of government se lei haire ahan bada akoina central government aduga ani suba state government aduga ahum suba local government haibsineba ado kari gidamakta no akoina different tier have di tongan ba level da government sing se different tier to khaido ga thamse kari gino haina yeng daragadi decision can be made for that particular area ko tongan ba area sing dugi phajana matik chaba decision lawa ngamna bagi damakta akoina tongan ba level of government se India da lagi bani haina haibani ko then the states are not merely agents of the union in federalism or India ki context the yenguragadi states singje they were not the agents of the union government haibsineba but draw their authority from the constitution makhoi na laingak sananabagi sakti se kadom dagi phangi haiba matamda authority se kadom dagi phangi haiba matamda constitution dagi phangi aduga makhoi se central government gi habi rajya da laiba state sing da laiba state government sing se central government gi agent natte moi gi authority se kadom dagi phangi kadom dagi draw tawi haiba matamda constitution dagi phangi haina haibani ko habidi magi tongan ba sphere sing da makoi masa gi autonomy maning tamjaba sing lai haina haidoini then aduga amusu ka daw hai matam daw we have division of power system aduga power su ama khaktana passion ba yade ko power se ka daw hai matam da akoina
अमखतना पाशनगदबसे इंडिया दि मधु येंथोकननबगी सिस्टम अमा लई हाइबा पावर से येनबगी सिस्टम अमा लई हाइना हाइबनिको सिना मरम ओरगनी अखोइन इंडिया से फेडरलिज्म इंडिया से फेडरल स्टेट ओरगदबनी फेडरल गवर्नमेंट लेगदबनी हाइबा पोसे लेबगिनी अदुना फेडरलिज्म हाइबसिना इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की अहान सेलेन फीचर्स ओइरे देन अनिसुबदा पार्लियामेंटरी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट को पार्लियामेंटरी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट जे येंसी the representatives who are working in the different tiers of government ngasai different tiers of government haije ngasai gi central state and local india gi di ahum subunina koina 3 tier hain khangnai na medam na hai ko aduna different tier of government da work tawriba miyam mafusing se asina are elected by the people akoi central government gi makhada minister oiriba MP ओइरिबा मयाम से अदुदुगा अमुकदवा स्टेट गवर्नमेंट की मखादा मिनिस्टर ओइरिबा MLA ओइरिबा मयाम देन लोकल एडमिनिस्ट्रेशन लोकल गवर्नमेंट की मखादा अकोई म्युनिसिपल काउंसिल दा अदुगा विलेज पंचायत दा पंचायत मेंबर्स ओइरिबा काउंसिलर मयाम ओइरिबा मकोई खुदिंग मक्से कनान इलेक्ट तौबनो हाइबा मतमदा अकोई प्रजाने इलेक्ट तौबनेबा अकोई मियामना खलबनेबा यान तारे को अकोइना वोट थादरगा खल्लबा मियोचिंगनिको Then, Constitution guarantees universal adult suffrage for all citizens. Ko, aduga amuk akoy India sida layriba citizen kudingmak haibadi India da layriba nagari kudingmak se universal adult suffrage haidi kaino hai matamda akoy government na India gi law na natraga constitution na vote thadaba yabagi पीरिबा चाही मतंग से यौतारगदी अकोई इंडिया ददी 18 years निको 18 years से हेड अटेंड तौरबा मी अमसे बोट थादबा याय हाइना हाइबनिको यूनिवर्सल एडल्ट सफ्रेज हाइबा मासे जाति बिजाति न मरम ओइरगा मागी कास्ट अनेम अवांग मरम ओइरगा नत्रगा अतोप अतोप मरम न ओइरगा महासे इंडिया दा बोट थादबा याबगी राइट फंगहंदबा यारोइबा मासे कदौबा सही तरह निपान सुतारगदी इंडिया दा लैब नागरिक खुदिमक से मसाना मिलेम खंजब याननबगिदमक्ता मसागी खंजब याननबगिदमक्ता वोट थादब याबगी राइट को फंगदबनी हाबनिको खुदिमक से then every Indian citizen is entitled to elect or contest in election ko criteria du suraba adu taragadi kedawe hai matamda india da laiba citizen khudingmak se vote lepa yai aduga kedawa vote thadaba yai ko entitled to elect or contest in election ko aduna criteria se sudaragadi india da lairiba citizens khudingmak se vote thadaba yagi right to laigani as well as vote leba yagi right to lay and having ko then in a parliamentary democracy the president is a nominal head si yam important ko parliamentary form of government gi yam important over characteristics to se laire in a parliamentary democracy the president is a nominal head and the real power is exercised by the council of ministers with the prime minister as the head haibniko parliamentary form of government amadadi kadawi hai matamda akoi ngasagi real head se country amagi real head se kanana oi hai matamda prime minister and his council of ministers ko prime minister and his council of ministers na real head oi ba india gi ko aduga president di kaino hai matamda each only a nominal head hai di kaino hai matamda name sek ki oina ko power di kanana pai do ba real power du di kanani makuda lai do no hai matamda maming dagi india gi president jina akoi state ki head ni hai na hairani india da khwai gi chawri se state ki head je kanana hai matamda india gi president oirani ko adubu ma se real power du di pai de ba real power du di kanana pai hai matamda prime minister na head to ba prime minister na lusing ba magi minister kangbudo magi council of ministers to aduduna real power du di pai hai na hairani ko si parliamentary form of government da yamna important oiba point ni si sing je leire sigi seven features ani haibdi federalism aduga parliamentary form of government aduga preamble haibse karino haibse han khango makataba seven features of the Indian constitution mathangi class ta mun naina rasi thank you very much